Oji nu sta fala di pensamentu di povu kabuverdianu. Kel vídiu li N gostaba pa ki tudu ser umanus kabuverdianus partilhaba pa ki manhan pa bu persebe kuse ki N splika-bu oji através di kel vídiu li. N sabe ma é ka fásil, mas N ta fika N ta adimira pesoas ki ta komenta i ki sta priparadu pa komenta. Povu kabuverdianus, bu sta priparadu pa bu komenta, pa bu odja undi ki é más fásil pa bu da ku pedra? Bu sta priparadu pa bu odja pesoas ta pasa na kaminhu Pa bu fla-l ô pa bu fla si, Nau, e sa ta pasa má e ten ki ta kai na braku. Pensamentu di povu kabuverdianu. Nton, kel live li e djuda-u persebe kuse ki mi N ta odja, kuse ki mi N ta pensa, kuse ki mi N ta djuda-bu intende. Kuse ki bu pensamentu, modi ki bu ta pensa. Klaru, ami un omen ki dja sta li ta faze live várius anus. Na momentu más difísil di nha vida, bu ka konxeba mi. N ben pa redi sosial. Dipôs ki N persebe ma N bai pa várius sítiu, N bati na várias pórta, N skrebe pa várias pesoas antis di ki N ben pa redi sosial. Nton kel-li ta faze-m persebe ken ki é mi. Pamodi mi? Pamodi ki oji bo é pesoa ideal pa bu fla-m si nau es ten ki ta prende-u? Nau bo é dodu. Klaru, é bu pensamentu ki é fraku. Bu konstruídu mentalidadi di uma maneras ki bu sta prezu, bu ta pensa so igual ou di maneras ki bu inxinadu pa bu pensa. Ami é kabuverdianu, N sabe ma oras ki N sta fala ku bo sobri kela, N sta fala ku bo pa N djuda-u persebe, pa bu sabe kuse ki sta en koza i pa bu konxe bo mesmu, pamodi ami é un adimirador un adimirador di pensamentu di povu kabuverdianu. Povu kabuverdianu ten un pensamentu tristi. Povu kabuverdianu ten un pensamentu pirigozu. Pamodi? Ami oji N tive kel xansi, N sta li, N ta txoma-u atenson sobri propi bu pensamentu. Bu pensamentu é fraku, bu pensamentu é pirigozu, Bu pensamentu é venenu pa bo mesmu. N ta da-u várius ideia li, várius maneras di bu intende bu pensamentu, pa bu odja kusé ki bo bu ta pensa. Kabuverdianus, ami, ami antis di N ben pa redi sosial, antis di ki N ben pa redi sosial pa N ben mostra-u kel parti más difísil di mi, N ka txoma-bu kuandu mi N staba na situason difísil, kuandu mi es ba ataka-m, kuandu es faze organizason kriminoza kóntra nha nómi. N ka ben na redi sosial ki N ben fla-u. N ba txoma-s atenson. N bai Kabu Verdi, N tive na Luxanburgu, N tive na Purtugal, N faze manifestason pa tudu parti, N skrebe Guterres na Stadus Unidu, N skrebe Parlamentu Europeu, N skrebe Tribunais di Direitu du Omen, N skrebe tribu, Tribunal Geral da Justisa Europeus, N skrebe pa Presidenti di Fransa, N skrebe pa Presidenti di Alemanha, N skrebe pa Presidenti di Purtugal, N skrebe pa Presidenti di Kabu Verdi. N splika-s, N txoma-s atenson, N fla-s kusé ki sta en koza. Kabuverdianus, ami kel António Tavares Gomes, óras ku ben pergunta-m pamodi ku sa ta koba kes pesoa la, N ta fla-u ma bo bu ten ki ta persebe bu pensamentu ate bu faze-m pergunta, bu ten ki ta persebe bu pensamentu. Pamodi ami N ka sta na redi sosial oji nau. N sta na redi sosial várius anus. I txeu pesoas ta fla si, Ainda bu ta ba prezu. É pensamentu di povu kabuverdianu. Ami un omi prezu há 12 anu na prizensa di tudu algen. Ami un omi prezu 12 anu na prizensa di tudu algen. Mas pensamentu di povu kabuverdianu é ton fraku. Mesmu ku txomas atenson, mesmu ki bu fla si, Obi li, N sta li dentu di braku. Pois, pensamentu di povu kabuverdianu. Mesmu ki un un pesoa sta prezu dentu di un braku, bu ta txoma-l bu ta fla-l si N sta prezu dentu di braku, e ta faze-u trosa. E ta pasa riba di bo e ta bai. Pamodi si pensamentu ka ta djuda-l intende ma bu sta dentu di braku. Má so bu ntudjadu tera ki bu móre, Kes mema pesoa ki ri di bo ta lamenta i ta fla si, Ah, nha genti, dja es mata-l. Mas abo na kel momentu sertu, bu disvaloriza, bu faze trosa, bu komenta so merda. So bu fidju morri, bu ta ben txora. So bu fidju matadu, Bu ta perde te trabadju, bu ta resebe vizita. É pensamentu di povu kabuverdianu. N ta da nhos otu ideia li pa nhos persebe pensamentu di povu kabuverdianu. Kes pesoas ki ta ben na redi sosial ta komenta sima es ta pensa. Es ka sta priparadu ku obi verdadi. Es ka sta priparadu pa es pa es infrenta verdadi. N ta da nhos un izénplu li pa nhos persebe. Ami nha obijetivu na redi sosial i nha obijetivu di koba kes pesoa la, nha obijetivu di txoma pesoas atenson, izisti un un pontu muitu inpurtanti la. Nha live é fla-u kome ki é pusível izisti dos kabuverdianu ta uza un pasaporti purtugês. Objetivu di kel live la é kela. Kobas objetivu é kela. Txomas pa nomi brutu objetivu é kela. Mas pensamentu di povu kabuverdianu, ripara ben, Ka parse ninhun kabuverdianu ki komenta na live, Ah, es prubulema nu ten ki ta pui kel 2 Antonio Tavares Gomes la frenti frenti pa nu konxe undi sta prubulema. Ninhun pensamentus di povu kabuverdianu é kela. Ninhun ka komenta kela. Tudu algen ta komenta, Ah, es ta pul prezu. Bo é dodu. Ningen ka faze un análise Ah, es sa ta koba José Maria Neves. Es sa ta koba Primeru-Ministru. Es sa ta koba Prokurador-Jeral da Repúblika. Ninhun kabu-verdianu ka fla si, Sinhor Presidenti da Repúblika, Sinhor Primeru-Ministru, Sinhor Prokurador-Jeral da Repúblika, nhos reprezenta-nu kel otu António Tavares Gomes antis di nhos mata kel otu la. Ningen ka faze kel pensamentu la. Nton, e kel-la ki mi oji e adimirador Admirador di pensamentu povu kavernianu. Objetivu é lebau verdadi. Objetivu é txomau atenson. Objetivu é fla-bu ma bo bu kustuma ta txora, bo kustuma ta lamenta, ma bo é kontra kriansa ta matadu Kriansa ta dizaparese. Abo é kontra mudjeres sta matadu. Ma bu ka ten pensamentu. Bu ka ten analis. Bu ka ta justifika bu pensamentu ma é ton baxu. Di otu ladu, ami é ser umanu ki ta ben pa redi sosial ta txoma atenson. Kume ki kume ki povu kabuverdianu ta pensa? Bu ta perde te trabadju, bu ta ba bu ta ba simiteri di un pesoa ki dja more. Bu ta matadu bu irma, bu ta ba simiteri txora i bu ta pidi kondenason di ken ki mata bu irma. Ami N ta splika-bu pensamentu fraku kome ki é fetu. Óras ki bu mai matadu, óras ki bu irma matadu, ka bu txora so txora, prokura sabe motivu. Prokura sabe motivu. So la Bu ta persebe ken ki é bo, kuse ki sta en koza, pamodi ki é matadu. Ali bu ta pasa ta pensa diferenti, bu ta pensa bu ta odja diferenti, bu ta txiga undi ki bo mesmu mereseba. Mas pensamentu di povu kabuverdianus, undi ki sempri N ta fla, nu ten un kuza ki batedu na nos porta na Kabu Verdi. Nhos ripara, nhos ripara ben es pensamentu. Nu ten joven na Kabu Verdi mata 11 soldadu di uma vez. Kel sinhor, povu kabuverdianu, pensa so ma kel pesoa ta ba prezon. Es sinhor ta prezu, pontu final. Es sinhor ki mata 11 pesoa sta prezu. Bu faze análise pamodi ke mata? Bu splikadu kual é motivu ke mata? Bu ka splikadu. Ainda bu inpidi pesoas sabe verdadi. Es ma e mata, e ba prezon i bo bu fika ku kel praga ta bateu na bu porta sen bu sabe. Bu atxa prioridadi sabe verdadi. Bu atxa prioridadi di konxe verdadi. Mas pensamentu, pensamentu di povu kabuverdianu, nhos ripara ben, oji N pode matadu, oji N pode ba prezu, sin. Mas abo, komu kabuverdianu, bu sta preokupadu sabe kuse ki sta pasa? Bu sta preokupadu sabe kel otu António Tavares Gomes é kenha? É bu pensamentu. N ka ten medu nhos nau. N ka ten medu nhos komentáriu nau. N ten medu nhos pensamentu. Nhos mai ta móre ku fómi. Nhos mai ta matadu, bandidus ta matas, nhos ka ta odja, so mori nhos ta ba txora i nhos ta paga propi bandidu pa ba ntera nhos mai. É kela ki é pensamentu di povu kabuverdianu. Ami N ten un kuza ki N ben li na redi sosial ki N fla. Úniku kabuverdianu ki pidi prezon pa Amadeu publikamenti é mi. Pensamentu di povu kabuverdianu atxa ma mi é kontra Amadeu Olivera. Ami N ka kontra Amadeu Olivera. Amadeu Olivera sta prezu pa djuda-bu konxe bu país. Amadeu Olivera ba prezu pa faze-bu konxe bu pensamentu. Amadeu Olivera ba prezu, bu kontinua ta pidi-l pa sai di prezon sen bu persebe kual é prublema. Pensamentu di povu kabuverdianu é un pensamentu fraku pensamentu di nuxu i pensamentu di vergonha. Nu tene várias coisas ki ta bate na nos porta, ki ta faze-nu konxe verdadi, ta faze-nu odja verdadi, ma nu ten medu, nu ta fuji, nu ten medu sabe verdadi. Agora ami N ta splika-bu li, úniku pesoa ki ta benefisia ku luta di Amadeu É mi. Mas ami, nha objetivu é diferenti. Amadeu Oliveira luta pa nos tudu. Amadeu Oliveira faze pa nos tudu. Amadeu Oliveira txomau, flau ma el ta ba prezon pa bu konxe bu país. Ma bu pensamentu é ton fraku, bu pensamentu é ton di nuxu ki bo Bu ka sta li. Abo é komu un galinha na buru. Bu ka ntende luta di Amadeu Olivera. A luta di Amadeu Olivera é un luta klaru pa faze-u ntende mo kes mata Amilcar Cabral. A luta di Amadeu Olivera é faze-u ntende bu país, konxe bu país. A luta di Amadeu Olivera é ka pa-u sai na rua ou pa-u ben na redi sosial pa-u ben fla-l P'e sai di prezon. A luta di Amadeu Oliveira é komu si fosi e pega un arma e mata bu frenti e mostrau ma na Kabu Verdi ta matadu. Pa bu intendi stória di bu país. Pa bu konxe bu país. Un omi ki luta pa povu, un omi ki mostra povu kuse ki sen koza. E ba prezon ku un intenson pa faze-u intende. I bo, komu bo é ton burru, abo é ton pensamentu baxu, bu atxa ma bu luta ma é ben na redi sosial? Salvason pa Amadeu Olivera! Salvason pa Amadeu Olivera! Pidi salvason pa Amadeu Olivera! É ka luta pa Amadeu Olivera pidi salvason pa Amadeu Olivera sai di prezon ka ta fazi Amadeu Olivera vense. Luta pa Amadeu Olivera é prisizu bu pega na kel ki Amadeu fazi Bu leba pa frenti i bu fla, Amadeu sta prezu? Sin! Nu kre justisa. Dje bai, si bu fazi bu ten ki ta bai tanbe. Agora, povu kabuverdianus, Amadeu Olivera e un advogadu. Amadeu Olivera e un pulitiku. E sabi kuse ke ta fazi. E sabe kuse ki sta en koza. Mas ken ki tene Amadeu Oliveira prezu é ka pulítikus. Ki tene Amadeu prezu é kes pensamentus di povu kabuverdianus ki ta sta na redi sosial ta grita Amadeu Oliveira, liberdadi pa Amadeu Oliveira. Amadeu Oliveira ka sta la pa e sai di prezon sen bu konxe Kabu Verdi. Amadeu Oliveira sta la pa faze-bu konxe bu país, mas bo é ton burru, bo é ton burru ki dja N splika-u várias vezes. Un soldadu mata 11 pesoa na Monti Txota. E txoma-u atenson kuse ke faze. Nhos djunta nel, nhos pul na prezon. E sta prezu, mas nhos fika nhos ta sabe kuse ke pamodi ke mata. Abo e pensamentu di povu kabuverdianu. Bu fika sen sabe pamodi ke mata kel 11 pesoa. E kela ke nos kabuverdianu. Amadeu Oliveira ba prezu. Amadeu Oliveira ba prezu da mesma maneras ki kel mos ki mata 11 pessoa na Monte Txota. E fazel pamodi e xinti ma e debe fazel. E mata. Amadeu faze pa mostrau. E ba prezon. Mas abo komu un kabuverdianu Bu kre benefisia so po fla si ah luta pa Amadeu Olivera luta pa Amadeu Olivera Amadeu Olivera ka sta la pa bu luta pa el Amadeu Olivera sta la pa bu luta pa bo mesmu pamodi Amadeu Olivera dja faze di sel. N ta xinti vergonha N ta xinti vergonha pa povu kabuverdianus. Pamodi nu ten nu ten un detalhis muitu inpurtanti ki ta djuda-nu ntende. Nu ten algus ki bate na nos porta ki ta djuda-nu ntende. Kabuverdianus, nu pega na poku kuzas pa nu ntende nos país. Pamodi ki Olivera pamodi ki Olivera sta prezu? Pamodi kel sinhor mata 11 pesoa na Monte Txota? Pamodi ki mi oji N sta li na redi sosial N ta koba kes pesoa la? Nu pega na palavras, nu pega na objetivu i na motivu pa nu persebe a verdadi. Kabuverdianus, ta algen ta faze live Es ka sta li pa es intende stória, nen pa es ntende motivu. Es sta li pa es spera-m pa N koba i pa es pui dibaxu, bu ta ba prezon. Kel-li é pensamentu di povu kavernianu. Tudu ki obi N ta koba, ta pui dibaxu, kualker dia es ta prende-u. Pensamentu di povu kavernianu. É pensamentu, ami dja N sta kustumadu ku kel-la. Kuandu Amadeu Olivera ba prezon, txeu algen ri. Txeu algen fla si, salvason pa Amadeu Olivera. Abo ka studa stória di Amadeu Olivera. Abo ka konxe stória di Amadeu Olivera. Bu ka konxe motivu di luta di, di Amadeu Olivera. Só bu pidi salvason pa Amadeu. Kabuverdianu, da mesma maneras ki nhos faze ku kel sinhor ki mata 11 pesoa na Monti Txota. Nhos pidi-l prezon. Nhos ataka-l, nhos pô-l na prezon. Kuse ki bu ganha? Bu prende alguma koiza? Bu sabe kuse ki staba en kaza? Bu sabe pamodi ki leba-l pa e mata 11 pesoa? Bu fidju matadu, bu irmon matadu, bu mudjer matadu, mas abo so ba simiteriu txora. Abo so ba simiteriu txora. Ua interu, nada bu ka prende, nada bu ka odja, nada ka ka entrau na bu kabesa, nada ka txomau atenson di ke ki sa ta kontese. Oji nu sa ta vive na kel mundu, nu sa vive na kel mundu ki mi komu vitima N ta txomau atenson sobri kela. Nu sa vive na kel mundu ki oji Nu sta ta entra na kel mundu ki várias pesoas ta bai na sentru kumersial ta mata, várias pesoas ta bai na sentru na, na otokaru ta spludi, várias pesoas ta entra na avion ta spludi, várias pesoas ta entra na konboi ta spludi. Pamodi ki es ta spludi? Nu tene kel mundu ki kes pesoas la é atakadu. Nu sta vive kel mundu ki kes pesoas la é obrigadu faze kela. Pamodi es sta ba bate na porta di tudu. Afinal, kes porta la é so pais di asasinus ki sta la dentu. É kes pesoas la ki sta ta infeta-u. É kes pesoas la ki ta ba infeta omi pa mata mudjer. Nu tene kriansas, kavalhanus, nu tene kriansas ki ta ba pegadu pa kondenadu algen. Nu tene mudjeris ta pagadu so pa faze kriminalidadi kontra omi. É kel mundu la. É kel mundu la ki mi N ta mostra nhos el. Ami, kandu N txiga la, N fla N ka ta kulabora, N ka ta faze-l, N ka ben pa kel-la. Nton, dipôs ki mi N ka mata i dipôs ki mi N pidi justisa, nhos ripara na prezénsa di nhos. Si N pegaba mai di nha filha, N sapaba piskôs, a justisa dja staba feitu, algen dja kondenaba mi, algen dja pô mi na prezon. Justisa dja sta feitu. Bu ka ntende nada, bu fika sen sabe i bu ta spera manhan pa el mata própi bu mai. É kel-la ki sta kontise. Óras ki nu rikuza mata, óras ki nu rikuza kulabora ku kriminalidadi, É bo própi ki ta kondena-nu. É bo própi ki ta txoma-nu di burru, ta txoma-nu di asasinu, ta txoma-nu di malkriadu, ta txoma-nu di stúpidu, pamodi nu ka kre kulabora, pamodi nu ka kre faze kel ki bu ta txora na simitériu. É kel-la ki sta, é kel mundu la ki nu sta vive. Nu ripara ben, Pensamentu di povu kabuverdianu, pensamentu tristi, pensamentu baxu, pensamentu inganoza, un pensamentu di, di povu ki é kapaz di, di odja si mai ta matadu, e ka ta papia, e ta ba simiteriu e txora, e ta fla pidi justisa, ki ta fazi justisa é bu fé. É bu sforsu, é bu dinúnsia, a justisa pode ben. Mas é tristi óras ki un odja kabuverdianu ta ben di baxu ta komenta, Ómi, nhu kuidadu pamodi nhu sta ta koba algen grandi. Ómi, kualker dia es ta pui nho na prezan. Komu N ta fla-u bu pensamentu? Ami N ta dexa-u li, bo ki ta manxe. Bu ta spera pa kel palavra sai di nha boka pa ba dibaxu pa ba skrebe kel parti más sinplis pa bo. Abo komu nha sigidor, abo komu pesoa ki ta kunpanha-m na live, bu sta spera o kel palavras forti sai di nha boka pa ba mete dibaxu. Es ta pô-u na prezon. Abo é malkriadu. Nen na ospital ka ta kura-u. Klaru, ospital ka ta kura-m. Prezon sta la ta spera-m. Simitéri tanbê sta la ta spera-m pa N ba nteradu. Mas u ki mi N krê fla-u, Simitéri é di nos tudu, prezon é di nos tudu, ospital é di nos tudu. Falta-u bo pa fika la na porta pa bo odja ken ki ta txiga la primeru. N ta da-u dos lison di vida li. Ami N ka sta li pa omi mas difende-m. N sabe ma N bai, N sabe ma N sta, N sabe ma N prokura u ki midjor pa ser umanu. N ka sta li Pa omi fla si, Nau bu ten rezon. N ka sta li pa omi fla si, Ah bu ta bai pa bu ta bai pa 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 infernu. Ami N ka sta li pa ser julgadu mas pa omi. Kel ki N ten pa N fazi, N fazi. Amanha N ta torna N ta kontinua ta fazi a mesma, pamodi ami omi ainda ka difenden. Ki difenden é nha verdadi. Ki difenden é nha onestidadi. Ki ki difenden é nha karáter. Ki difenden en sima di tudu é Deus. Na kel mumentu más difísil di nha vida, bu ka konxeba mi, bu ka obiba mi, bu ka sabe nen kuzê ki pasa, má bu sta prontu pa bu julga pensamentu di povu kabuverdianu. Bu sta prontu pa bu julga kandu un palavra sai di nha bóka, abo dja bu sta prontu pa bu kondena. É kel-la ki sta ba mata-u. É kel-la ki sta ba mata-u. Pamodi ki el ta ba mata-u? Bu nase bu kria. Bu nase bu kria nun país ki bu mai ku bu pai ta matadu, abo so bu ten xansi ba simitéri intera txora. Bu ka sta kustumadu, olhas bu ka pisoa priparadu. Pa bu dexa un mai mortu i pa bu prokura sabe motivu ke matadu. Bu ka sta priparadu pa bu sabe motivu ke mata bu mai. Bu sta so priparadu so bu mai matadu, bu sta priparadu so pa bu kunpra kaxon, pa bu ba simiteriu i txora, pa bu poi algen ta dau abrasu dentru di bu kaza. Bu sta priparadu pa bu sabe pamodi kes matal. Nton a minha luta, a minha luta é djuda-bu. A minha luta é djuda-bu persebe bu pensamentu. Persebe ken ki bo é, mo ku ta pensa. Ka ten ninhun kabuverdianu ki ta sigi-m na redi sosial. ki ka ten kel spiriensia li. Kuantu bu pai móre, bu mai móre, bu fidju matadu, mas bo bu ka sta preokupadu sabe pamodi ki es móre. Bu sta priparadu sô pa bu kunpra un kaxon, sô pa bu ba funeral, sô pa bu fla si oxi é seti, manhan é misa di mês. Pa bu bai, pa bu stendi, pa bu pustera na bu kasa pa algen ba vizita-bu. Pensamentu di povu kabuverdianu é pensamentu más tristi povus afrikanu. N ta torna da nhos un izénplu li, N ta torna da nhos un izénplu li sin, pa nhos rifleti. Nhos rifleti uma koza. Nhos bai na komentáriu. Undi ki sta? Nhos odja pensamentu di povu kabuverdianu. Ami nha nha live, motivu di nha live é fla-u kome ki é pusível na kel mundu ki nu sta li, kome ki ten dos kabuverdianu, dos nomi igual, nase no memu dia, nase no memu anu, no memu mes, no memu ilha, viaja pa otu kontinenti, ninhun povu kabuverdianu ka ten un pensamentu. Spera aí, alguma koisa sta eradu. Es omi tudu dia sa ta koba, mas ten uma koisa ki ta djuda-nu intende. Pamodi ki Presidenti da Repúblika ki N sa ta manda-l, N ta koba-l propi na si mudjer? Pamodi ki Prokurador-Jeral da Repúblika ki N sa txoma-l di bandidu? Pamodi ki Primeru-Ministru ki N sa txoma-l di bandidu? Pamodi ki el ka ta ntrega kabuverdianu kel otu António Tavares Gomes pa kaba ku kel konfuzon li? Agora, pensamentu di povu kabuverdianu un di es ta pô na prezon. Abo é malkriadu. Ah, bu sa ta koba pesoas inganoza. Bu ten pensamentu pa bu pensa ma Ulisses un dia ten ki ta reprezenta-bu kel otu kabuverdianu pa bu odja ses kriminalidadi? Bu ka ten kel pensamentu la. É pur isu ki N ta txoma-u pensamentu di povu kabuverdianu é un pensamentu baxu. É un pensamentu tristi. É un pensamentu, N ta odja povu kabuverdianu komu si fosi galinha. Ker dizer, si tene midju na mon, bu ta pus es ta panha. Memu ki kel midju tene venenu, es ta panha-l na mesma. Povu kabuverdianu, pensamentu di povu kabuverdianu, nhos ta ba analiza-l atraves di komentariu. Komentariu. Ninhun povu kabuverdianu, ninhun pesoa ki sta komenta li, ka komenta, Ah, sinhor Presidenti da Repúblika, sinhor Prokurador Jeral da Repúblika, sinhor Primeru Ministru, nos nu kre sabe verdadi. Nhos traze-nu kel otu António Tavares Gomes pa nu sabe pamodi ki el ta koba nhos. Ninhun ka ta faze kel pergunta li. Ninhun ka ta faze kel pergunta li a, a un, a un país. Ami N ka ben li, N ka ben li na redi sosial pa N ben pergunta-u nau, pa N ben informa-bu eradu nau. Antis di ki mi N koba-s, antis di ki mi N fla-s kel ki N kre, N skrebe pa es tudu, N pergunta-s kuantu milhons di eru ki es toma pa es pô krimi na nha nómi. Agora, abo, abo ki sta obi, bu ka ten kel ideia. Bu ka ten kel ideia, pur izénplu, gósi li N ta ba prezon, gósi li N ta matadu. A palavra más inpurtanti di kabuverdianu é ka ba djobe-m na prezon, é ka ba nha simetéru. A palavra más inpurtanti di kabuverdianu é txiga na Presidenti da Repúblika, Primeru Ministru, Prokurador Jeral da Repúblika. A partir di oji, nhu mostra-nu kel otu António Tavares Gomes, pa nu ka tra dúvida. Pensamentu di povu kabuverdianu é kel-la. Ninhun povu kabuverdianu ka ta analiza. Sinhor Presidenti da Repúblika, António Tavares Gomes sa ta koba nho na mudjer di nho. Antis di nhu mata-l, nhu reprezenta-nu kel konfuzon li. Nhu reprezenta-nu kel dos António Tavares Gomes li. Nhu pui kel dos António Tavares Gomes li frenti di juiz pa ba julgadu. Kel-la, ningen ka ten kel pensamentu la. Pensamentu di povu kabuverdianu É suma un dia nes ta odja-m na prezon, mas nada. É ku kel-la ki, é kel mágua la ki N ten. Nhos mai ta matadu, nhos fidju ta matadu. Mésmu ki nhos sabe verdadi, nhos ta abri, nhos ta pustera na nhos kasa, nhos ta resebe vizita. Nada di sabe verdadi. Nada di prokura verdadi. A verdadi é so kunpra un kaxon, ba simitériu i txora pu lutru i resebe vizita na kaza. Mas nada. É kel-la ki mágua. Kel-la ki é mágua. N odja frakeza, N odja frakeza di pensamentu kabuverdianu kuandu Amadeu Oliveira ba prezu. Un Amadeu Oliveira ba prezu é salvason di povu kabuverdianu. Amadeu Oliveira prezu é salvason di povu kaverdianu. Pamodi un omi é un adivogadu, é un pulítiku ki sta prezu. Si un pulítiku, si un adivogadu pudu prezu, kabuverdianus, ali sin, ali nu ta garanti ma tudu kes ki kumiti eru ma ta bai prezon tanbe. Mas pensamentu di povu kabuverdianu é ka fla si nau, Amadeu dja ba prezu, nton kel otu la tanbe ta bai. Nau. Pensamentu di povu kabuverdianu é akontráriu. Kuandu uma pesoa ba prezu, nau nhos tra-l di prezon. Dipôs es ta fla si nu kre justisa. A justisa é feitu asin. A justisa é feita asin. Amadeu Oliveira sta prezu. Orico Monteiro, nton nhu splika-nu kel otu kriminozu ki António Tavares Gomes fla ma sta skundidu na Portugal ki ten un mandatu di kapitura di Kabu Verdi. Nhos riprizenta-nu el. Mas povu kabuverdianu ka ta pensa kel-la. Amadeu Oliveira ba prezu sim. Dau xansi di bu konxe o país. Dau xansi di bu konxe tráfiku ki sta na Kabu Verdi. Mostrou te mo ki pessoa ta sai di Kabu Verdi sem direção. Es pode sai dibaxu di grandi organização pamodi kes grandis kriminozu la ki ta manda na Kabu Verdi. Ami vítima. Ami é vítima i ami N ka pode apoia Amadeu. Ami éra úniku pesoa ki ta benefisiaba ku luta di Amadeu. Mas ami N ka pode apoia Amadeu, purki antis di Amadeu faze kel-la, mi N txiga na Amadeu. N txiga na Amadeu, N txiga na Parlamentu, N txiga na Prizidenti di OCIDE, N splika-s kome ki é pusível Kabu Verdi ten uma pesoa ki sta skundidu tras di nha nómi. Es abri uma invistigason i propi pesoas konpetenti fla-m kome ki Eurico Monteiro renova un uma pesoa pasaporti si no nu sta prokura-l. Tudu algen fika kaladu. Ningen ka riaji. Dipos, poku dia N ta fladu Amadeu Oliveira dja sai ku un pesoa di Kabu Verdi. Ami N ka pode bai favor Amadeu. Ami é vitima di kela. Ami é vítima di kel-la, N txoma-l prezon lógu, pamodi ami nha obijetivu éra Amadeu Oliveira dinunsiaba. Afinal, Kabu Verdi ten pesoas ki sai di Kabu Verdi ki sta na Europa i ta renova pasaporti sabendu ki Kabu Verdi sta prokura-l. Amadeu Oliveira ka faze kel trabadju la. Amadeu Oliveira faze akontráriu di kilu ki mi sta luta. Nton ami N txoma-l N pidi-l pa prezon ku un obijetivu di faze-u intende nha dor, nha sufrimentu, pamodi úniku algen ki ta benefisiaba ku luta di Amadeu Olivera é mi. Mas e ka entra na kaminhu sértu. E ka faze kel ki ta djuda-m, e faze akontráriu. Ami, komu vítima, si N ben fla si, Amadeu Olivera, nhu sai di prezon, Ami nha luta kaba pamodi ami nsa ta spera ma pesoas ki sa fazi kela ten ki ta txomadu na tribunal, es ten ki ta splika, es ten ki ta fla modi ki sa sai ku kriansas di Kabu Verdi, mo ki sai ku adultus di Kabu Verdi, mo ki sai ku kriminozus di Kabu Verdi. Na nomi di kenha? Ami é vitima, ami é vitima. Pesoas ki sai di Kabu Verdi na nomi di pesoas ki ten onestidadi, pesoas ki ten pasaporti dretu, pesoas ki ten nasionalidadi dretu i Kabu Verdi ta uza-s. ta uza kes pesoa sima mi ki ben Europa trabadja, ki nha pasaporti é legal, nha dukumenti é legal, ami N ka ten kriminalidadi, nton Kabu Verdi na sistema es sabe kela, es sabe ken ki es ta uza, pasaporti di kenha ki es ta pega pa es pode pasa na frontera. Nton e ku kel bazi la ki mi N ta luta, N ta luta pa N txoma-u atenson pa N fla-u, Kabu Verdi é un país prigozu, ami é vítima, N ka pode apoia pesoas pa faze kela, e ami é úniku pesoa ki é kontra Amadeu Olivera, e era ami ki ta benefisiaba ku kela, ami te inda N ka ta luta pa Amadeu Olivera, pamodi Kabu Verdi prisiza ser riveladu. Kel ki Amadeu faze é ka nada. Ami N ben pa redi sosial N fla, Amadeu Oliveira ka ta ba prezon. Basta nha stória konxedu. N oferese voluntariamenti Amadeu Oliveira nha prusesu na redi sosial. Desdi ki nha prusesu txiga tribunal, Kabuverdianu N jingi verdadi, Amadeu Oliveira ka ta ba prezon. Pamodi? N ben na redi sosial N fla. Sinhor Procurador Geral da República, Sinhor João Landim, ka tene kondison di mete Amadeu na prezão. Kaverdianu ka djuda-m, kaverdianu ka, ka prokura sabe pamodi. João Landim, o Procurador Geral da República, N ta kontinua N ta fla-l, kriminozu ka pode pô kriminozu na prezão. Un pesoa ki ta falsifika informason, uma pesoa ki ta tra kriminozu di Kabu Verdi, e ka pode prende Amadeu Oliveira. Es ka tene kondisons, es ka tinha kondisons di prende Amadeu Oliveira, Presidenti da Repúblika, Sinhor José Maria Neves. Ami oxi N ta koba-l. Óras ki N koba-l, nho ba fla Amadeu Olivera ma José Maria Neves faze muitu más krimi ki el. Mas é ka papia. Ala José Maria Neves ben Purtugal, sabe ma Eurico Monteiro ta ba prezão, sabe ma ma investigação foi aberto. José Maria Neves ka papia. Embaixador sai di Cabo di Purtugal bai pa Cabo Verde, el ba skunde kel skema li. É kela ki ta benefisia Amadeu Oliveira. É kuandu bu presia kuse ki N ta fla-u. Kela ki ta benefisia Amadeu Oliveira. José Maria Neve divia staba prezu pamodi ka sklarise kabuverdianu ma Eurico Monteiro divia staba prezu pamodi Eurico Monteiro faze muitu mas krimi ki Amadeu Oliveira. Eurico Monteiro renova pasaporti di un kriminozu ki é prokuradu na Kabu Verdi. Kel-la é más tristi kel ki Amadeu Oliveira faze. Mas José Maria Neves skonde-l. En vês di es mete Eurico Monteiro na prezon, es manda Eurico Monteiro pa bai pa Kabu Verdi, pamodi Purtugal ta mete-l na prezon kualker óra. Purtugal sa ta faze ma invistigason y Eurico Monteiro sta protejidu na Kabu Verdi. Amadeu Oliveira sta prezu. É ku kel mágua la ki N ten pa kabuverdianus. Nhos ten, nhos ta luta pa Amadeu Oliveira, ma nhos ta luta ku Amadeu Oliveira, nhos ta luta pa Amadeu Oliveira, ku mi ki nhos ta luta pa Amadeu Oliveira? Nada nhos ka ta faze pa Amadeu Oliveira. Muito pela kontráriu. Amadeu Oliveira só ta sai di prezão kuandu tribunais europeu kondena Kabu Verdi. Amadeu Oliveira ta sai di prezon kuandu Purtugal sklarise kuse ki sta en koza. Amadeu Oliveira ta sai di prezon kuandu bu prokura kel otu António Tavares Gomes é kenha? Ken ki tra-l di Kabu Verdi? É li ki Amadeu Oliveira ta sai di prezon. N oferese voluntariamenti, publikamenti, N oferese juristas di Kabu Verdi ki ta manxe ta papia na redi sosial, publikamenti. Nhos pega nha stória, N ta da nhos prova, N ta da nhos dukumentu ki ta tra Amadeu di prezon. Pamodi, kuandu bu ben sabe ke Dotor António Tavares Gomes é kenha, ki krimi ki e faze na Kabu Verdi, pamodi ki e sta skundidu tras di nha nomi, Pamodi ki el ten un mandatu di kapitura i povu kabuverdianu ka sabe? É kel-la, N oferese várius juristas ki ta sta na redi sosial, mas é tudu juristas buru, juristas kobardis, juristas falidus, juristas ki ta kre pa es ganha so dinheru, mas nada. Es ka kre prokura prova. Es ten medu di prova, es ten medu da verdadi, es ten medu di motivu di tra Amadeu di prezon. Ami N ka ben luta kontra Amadeu Olivera nau. Ami N ben txoma-bu atenson modi ki u ta odja kuzas, modi ki u ta leba kuzas, mo ki u ta pensa di kuzas. É tristi óras ki N odja pesoa ta pidi liberdadi pa Amadeu Olivera. Liberdadi pa Amadeu Olivera. Kavernianu, bu mentalidadi é ton fraku. Amadeu Olivera ta sai di prezon kuandu bu kumesa ta pensa midjor. Kuandu bu kumesa ta injinji Kabu Verdi. Amadeu Olivera sta prezu, a justisa kumesa. É li ki Amadeu Olivera ta sai di prezon. Mas anhos, nhos ta pui Amadeu Olivera mas karga. Nhos ta pui Amadeu Olivera mas karga pamodi nhos so nhos ta ben na redi sosial liberdadi pa Amadeu Olivera. Liberdadi pa Amadeu Olivera. Enkuantu bu sta fla liberdadi pa Amadeu Olivera, mas anus es kastiga Amadeu Olivera. Pamodi povu sta segu. Si bu ben pa redi sosial bu fla investigason agora kumesa. Bu fla António Tavares Gomes dinúnsia un kazu idêntiku di Amadeu Olivera. Vamos agora. Vamos agora. A investigason kumesa. A verdadi ten ki sai. É li ki Amadeu Oliveira ta sai di prezon. É li ki João Landim, o Procurador-Geral da República di Kabu Verdi, é ta sai di Kabu Verdi ta kore. Olício ta sai di Kabu Verdi ta kore. José Maria Neves ta sai di Kabu Verdi ta kore pamodi ami N ben pa redi sosial, N ben fla nhos ma karga é muitu más gravi di kel ki nhos ta pensa. N ten un prusesu na Purtugal ki é konsideradu un prusesu más tristi ki di José Sócrates. José Sócrates ten un prusesu na Purtugal, ma ka leba ileison di Purtugal dos bes. José Sócrates ten un, un prusesu na Purtugal, ma ka alteradu lei di imigrason. Nha kazu, nha kazu oji e un kazu studadu. Óras ki N odja pensamentu di kabuverdianu, kualker di es ta pô-u na prezon, kualker di es ta mata-u, nen na ospital bu ka ta kura. É pensamentu di povu kabuverdianu. É pensamentu. Dja N sta kustumadu ku kel-la. Dja N sta kustumadu ku pensamentus di povu kabuverdianu. Nton, é ku kel-la N ta txoma-u atenson, N ta fla-u si, Bu mai ta matadu, bu fidju ta matadu, bu pensamentu ka ta djuda-u. Bu, bu kabésa, bu pensamentu ka ta fla-u si, ma pera, N pergunta pa N ba prokura sabe pamodi ki es mata-l. Abo so bu ta ba simitéri txora, so bu ta kunpra kaxon. Bu ta familiaris ta sai di Europa ta bai Kabu Verdi funeral di un pesoa ki pode djuda-u intende bu vida. Dor di kel pesoa, mo ki es mata-l, pamodi ki es mata-l. El é, kuandu bu persebe, bu ta difende bo mesmu. Oji, sin, mas un bes N ta torna fla povu kabuverdianu, nhos para di kel-la. Nhos para di kel-la, pamodi óras ki N odja povu kabuverdianu mo ki ta difende Amadeu Olivera, N ta pergunta kome ki é posível na mundu ki nu sta, Es ta panha ma saku simenti es ta pô riba di omen. Es ta panha Amadeu Oliveira prendidu, sta prezu sen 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 ningen pa difendel. Pamodi es so ativista ta fla si, liberdadi pa Amadeu Oliveira! Liberdadi pa Amadeu Oliveira! Abo sta poi ma saku simentu. A liberdadi di Amadeu Oliveira ka pode ser sima kel ki bu sta fla la. Kuandu un algen sta na kaminhu eradu, E ten ki ta justifika, e ten ki ta mostrau pamodi ki e faze kel eru, i Amadeu mostrau. Amadeu txomau atenson, flau si eru sta N ta kumitidu pa mostrau ma eru sa ta kumitidu. I abo fla liberdadi pa Amadeu Olivera. Kela é saku simentu ku sta pui riba di Amadeu Olivera. Amadeu Olivera ka ten duvida ma e ta baba prezon. Amadeu Olivera ka flau ma e ka ta bai prezon. Amadeu flau ma e ta ba prezon. Amadeu fla, N ta txega Cabo Verde sta prende-m. Mas em nome di povo cabo-verdiano, abo pidi liberdade pa Amadeu Oliveira. É ka kela ki é só.